Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hpe matut na hkaja sa wa ga. Ya ndai daw hta gaw Ehpesu daw ba 1, daw ji 1 hte 2 hpe hkaja daw masum ngu na daw rai na re. Lai wa sai daw 2 hta gaw, Pawlu a kasa aya hte seng ai hpe anhte jawm hkaja sai, Ehpesu mare a labau hpe e jawm hkaja sai re. Ya ndai daw hta gaw Pawlu hku nna ndai Ehpesu mare kaw nga ai hpung masha ni hpe, chyoi pra ai ni hte Hkristu Yesu hta kangka rai nga ai ni, ngu nna shamying lang ai, ndai ga si lahkawng a lachyum hpe e jawm hkaja sa wa ga. Kasa Pawlu hku na kamsham ai ni hpe e ga si amyu myu hte e shamying nna, tsun lang ai hpe e mu lu ai. Kalang lang gaw shi Karai Kasang a hpung ngu na sha mung lang ai, kalang lang tsawra ai ni ngu na mung lang ai i. Ndai chyoi pra ai ni ngu na lang ai law law lang re ai. Chyoi pra ai ni hte Hkristu Yesu hta kangka rai nga ai ni ngu na ndai ga si lahkawng hpe ep rai lang ai lang mung nga ai. Ya ndai hku na chyoi pra ai ni hte kangka rai nga ai ni ngu ep rai na lang ai gaw, ndai Ehpesu daw kaba 1 hte daw kaji 1, ngut jang, Kolose daw ba 1 daw ji 1 kaw e, ndai hku na lang da hpe mu lu ai. Kolose daw ba 1 daw ji 1 hpe mung loi jawm hti yu ga. Kolose mare na chyoi pra ai ni hte Hkristu Yesu hta kangka re hpunau ni kaw ga shana dat ga ai, ngu nna Kolose kaw mung ndai hku na mu lu ai hku re. Re shaloi gaw ndai chyoi pra ai ni hte kangka re ai ngu ai ndai lahkawng hpe e anhte lachyum jawm hkaja sa wa na re. Shawng nnan gaw chyoi pra ai ni ngu ai ga si a lachyum hpe e shawng hkaja sa wa ga. Ndai chyoi pra ai ni ngu gaw kasa Pawlu grai ra ai, grai lang lang ai ga si rai nga i, shi shagun laika hta e 39 lang mu lu ai. Ndai Ehpesu laika kaw sha pyi jahku lang lang da hpe e mu lu ai. Dai majaw kasa Pawlu grai lang manu ai, shi grai ra ai ga si langai re ngu hpe e asan sha mu lu ai. Ndai chyoi pra ai ngu ai lachyum hpe e anhte loi mi sawk sagawn hkaja dat yu shaloi gaw, ndai hpe e daw lahkawng hku na anhte chye na ra ga ai re. Langai ngu na gaw, chyoi pra ai lam gaw Karai Kasang kaw na re ai, shi kaw na npawt hpang ai lam re, shi gaw chyoi pra ai wa re ngu kaw na npawt hpang ai lam re. Dai hte matut nga ai ga si gaw, Karai Kasang hte seng ai ni, chyoi pra ai ni tai wa ai, ngu ai, ndai lam lahkawng hku na anhte chye na ra ga ai. Ndai lam hpe chyum daw ni hpe loi mi hti shangang shakang rai nna, jawm sharin la sa wa ga. Karai Kasang gaw chyoi pra ai ngu hpe chyum daw hkawn law law mu lu ai, chyum daw masum hpe sha anhte jawm hti na n-gun la ga. Jaw Jau laika daw ba 19 daw ji 2 hta, Israela kashu kasha ni a shawa hpung ting hpe ning ngu tsun u, nanhte a Karai Kasang, ngai Yehowa chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu. Ya ndai gaw ai, Karai Kasang gaw chyoi pra ai wa re, dai majaw, shi lata la ai ni mung chyoi pra nga na hpe shi ra ai, ngu ai hpe anhte mu lu ga ai. Lahkawng ngu na chyum daw gaw, 1 Samuela daw ba 2 daw ji 2 rai nga ai. Yehowa zawn chyoi pra ai kadai n nga ai, nang hta kaga garai shaje n nga ai. Karai Kasang, Yehowa Karai Kasang chyu sha chyoi pra dik ai wa, chyoi pra htum ai wa re ai ngu hpe anhte mu lu ga ai re. Esaia daw ba 6 daw ji 3 hta mung, lamu kasa ni gaw Karai Kasang hpe, zaw nawng zaw wa u bai Yehowa gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra rai nga ai, nga nna shani shana shakawn ai hpe anhte mu lu ga ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra htum ai wa re ngu hpe mu lu ai. Ndai zawn rai na, chyoi pra htum ai Karai Kasang kaw na anhte chyoi pra ai lam ngu hpe anhte sharin la lam rai nga ai re. ndai lam lahkawng ngu na hta e, ndai zawn rai chyoi pra ai Karai Kasang hte e seng ai lam, shi hpe ap ai, shi hte seng ai, shi lata la ni gaw chyoi pra ai ni tai wa lu ai, ngu hpe mu lu ai. Jaw Jau laika daw ba 27 daw ji 28 hta, rai timung, Yehowa hpe dagam ai hte san da kau ai masha yam nga yi hkauna re ai hpa hpe mung bai dut bai hkrang la lu na n rai, shing rai san da sai arai hpa rai timung, Yehowa matu chyoi pra htum ai rai nga ai. Dai ni, Yehowa hte seng mat ai lam mahkra gaw chyoi pra mat ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Ga shaka dingsa hta Yehowa lata la ai masha, amyu kaw na gaw Israela amyu rai nga. Dai Israela amyu kaw na pyi gaw hkinjawng ni, Karai Kasang alak mi lata la ai majaw, kaga ni hta Karai Kasang hte grau seng mat ai majaw, grau chyoi pra mat ai, yam nga, Karai Kasang hpe ap kau sai, dusat rai timung, kaga maren sha rai timung, ap kau ai hpang gaw chyoi pra. Dai majaw gaw, chyoi pra ai ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang kaw na sa wa ai ngu hpe anhte chye na ra ga ai re. Karai Kasang lata la ai amyu, Karai Kasang lata la ai masha, Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang hkap la ai, Karai Kasang hte seng mat ai ni, chyoi pra hku rai sai. Ning ngu shaloi, anhte ga shaka ningnan hta e, ndai chyoi pra ai lam hte seng na gaw, Yesu Hkristu hte e bai matut nna anhte chye na ra hku re. Dai ni, kamsham ai ni hpe chyoi pra ai ni ngu nna tsun lu ai lam gaw, Yesu Hkristu a majaw rai nga ai. 1 Korinhtu daw ba 1 daw ji 1 kaw na 2 hta, Hkristu Yesu hta e shachyoi shapra ai hkrum nna, chyoi pra ai ni ngu na shaga la ai, Korinhtu mare na Karai Kasang a hpung ngu nna tsun da hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte Hkristan ni a chyoi pra lu ai lam gaw, Yesu Hkristu hte ading tawk seng nga ai, shi a wudang ntsa si hkam ai marang e shachyoi shapra la ai, dai hpe kamsham ai ni, chyoi pra ai ni tai lu ai ngu ndai hte ading tawk seng nga ai re. Dai majaw, chyoi pra ai ni ngu ai hpe, Yesu Hkristu hte anhte dai ni ga shaka ningnan prat hta gaw ndai hpe matut la ra lam rai nga mali ai. Ning ngu shaloi, kamsham ai ni gaw chyoi pra mat nna, hpa mara mung n galaw ai sha, mara mung n hpyi nem ra sai ni, ngu ai lachyum gaw n rai nga. Rai timung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la magam bungli a majaw, dai hpe kamsham ai marang e, Karai Kasang a man hta chyoi pra ai ni tai lu ai, ngu ai, ndai daw mi, ndai gaw ngut mat sai, Yesu Hkristu a bungli gaw lawm mat sai daw mi, ndai daw rai nga ai re. Rai timung, dai ni kamsham ai ni asak hkrung lam hta, chyoi pra ai ni tai nga ai rai timung, chyoi pra ai asak hkrung lam hpe arawn alai shagu hta matut na, chyoi pra hkra shakut ra ai lam gaw, chyoi pra wenyi lam woi hku na asak hkrung ra lam naw nga nga ai. Dai gaw si ai shani du hkra, chyoi pra ai asak hkrung lam hta hkawm sa ra ai lam rai nga ai re. Anhte hkrai hkawm na matu n re, chyoi pra wenyi hte rau hkawm na matu ngu ai lam rai nga ai re. Kai lahkawng ngu na hta i, kamsham ai ni hpe kasa Pawlu hku na, Hkristu Yesu hta kangka rai nga ai ni ngu nna shamying ai ndai htaw hpe bai jawm yu yu ga. Ya ndai kaw e kangka rai nga ai ni ngu ai ga si a lachyum hpe loi mi sawk dat ai shaloi gaw, mi na Grik ga i, ndai ga shaka ningnan hpe ka da ai Chyum laika ga, Grik ga hta gaw pistois ngu ai ga si hpe wa mu lu ai, ndai gaw pistos ngu kaw na sa wa hku rai nga ai. Ndai pistos ngu ai a lachyum gaw lahkawng hku na anhte Jinghpaw ga kaw e gale da hpe mu lu ai, Sara Kaba Ola Hanson hku na, kangka ai ngu na mung ga gale ai, maju jung ai ngu na mung ga gale da hpe mu lu ai. Ndai Ehpesu hta gaw kangka ai ngu na ga gale da ai. Shingran laika hta gaw maju jung ai ngu na ga gale da. Shingran laika daw ba 2 daw ji 10 hta, si hkra maju jung nga u, shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai, ngu ndai mung, hpyi shatoi sangu ai ga si sha rai nga i. Rai shaloi gaw, kangka ai ngu hte maju jung ai ngu ai lachyum gaw, matut mahkai nga ai ngu hpe shawng nnan anhte chye na da ra na re. Ndai chyoi pra ai ngu ai ga si gaw Karai Kasang kaw npawt hpang ai zawn, ndai kangka ai ngu ai ga si a lachyum mung, Karai Kasang kaw npawt hpang ai ngu hpe, ga shaka ningnan, Chyum daw ni hta anhte bai mu lu ga ai re. 2 Timohti daw ba 2 daw ji 13 hta, anhte kangka n rai lu timung, shi gaw kangka rai nga ai, kaning rai nme law, shi gaw shi hkum dai n dang kau lu ai n rai. Ndai hta e, Karai Kasang gaw kangka ai wa re da, dai majaw shi gaw n kangka na matu shi n mai byin ai, hpa majaw shi hkum shi n dang kau n mai ai. Karai Kasang gaw kangka ai wa re ngu hpe mu lu ai i, chyoi pra ai wa re majaw, n chyoi n pra ai amu shi n chye galaw ai, n chyoi n pra ai ni hte shi n mai kanawn mazum ai zawn, kangka re wa re majaw, n kangka ai lam shi kaw n nga ai ngu hpe mu lu ai. Hebre laika daw ba 10 daw ji 23 hta mung, anhte a myit mada shara hte seng ai nawku htung hta n shamu n shamawt hkra, anhte maju jung nga ga, kaning rai nme law, ga n dat tawn da ai wa gaw kangka re ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw kangka re ai wa re da. Dai majaw shi a ga mung, galoi mung kam ram ai lam re ai, dai majaw anhte gaw shi hta maju jung mai ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang kangka ai majaw, anhte mung kangka rai lu ai lam rai nga ai, ngu hpe anhte mu lu ai i. Dai majaw, kasa Pawlu hku na gaw, kamsham ai ni hpe, nampat langai hku na gaw, chyoi pra ai ni ngu na shi shaga ai. Hkristu Yesu hta e kangka rai nga ai ni ngu na mung, ndai kaw e bai shalawm ai lam gaw ndai rai nga ai. Ya Ehpesu hpung masha ni hpe kasa Pawlu hku na gaw, e, nanhte gaw Yesu Hkristu a marang e shachyoi shapra da hkrum sai, chyoi pra ai ni re, ngu ai hpe shadum ai, ngu jang, Hkristu Yesu hta kangka rai nga ai ni re, ngu ai hpe shadum ai lam gaw, dai ni asak hkrung lam hta, Karai Kasang shachyoi shapra da hkrum sai ni, chyoi pra ai hku asak hkrung nga na matu mung, shadum ai lam rai nga ai. Dai kamsham sai, yin la da sai Yesu Hkristu hta e kang kang ka ka rai nna, maju jung nga na, i, nhti nhtang, lama mi naw tam hkawm ai zawn rai nna, Yesu Hkristu hpe lu ngut sai hpang, Yesu Hkristu hta maju jung na me, shi a mungga hta maju jung na, chyoi pra ai, san seng ai asak hkrung lam hta hkawm nga na, grau ahkyak ai, kaga, le le waw waw, dam hkawm, tam hkawm n ra sai, ngu ai, Hkristan ni a mabyin, shi a kaja wa Hkristan ni byin ra lam hpe mung, tsun dan nga re. Dai majaw, Ehpesu hpung masha ni hpe ndai zawn shadum nga hte maren, dai ni anhte hpung masha ji npan yawng hpe mung ndai ga hte shadum nga re law.